látum bara beinti intro áður en við fara að tala við ykkur. Davíð heiti ég eins og þið eflaust við. Já, góðir áhorfendur, Davíð heiti ég eins og þið eflaust við. Eins og þið sjáu þá ég búin að slappur, enda ég með. Enda var að koma smá upplýsingar. Ég samkvæmt þessu pósti hér, þá var ég með COVID. Ég var fáruveikur í gær, mjög slappur í dag. En læknir sagði að ég ætla að drekka mikið af Powerade, sem til raunum. Eða Gatorade, eða eitthvað. Ég tek Powerade-in. Og breytum stöður mikið, þannig að það er ekki svona í smá stund og þá er ekki að færa mig bara hinn liðnast upp á eitthvað öndru og í nokka. En hefðu, þetta er ekki gaman. Og ég er sem að reyna að byggja í leikóri jól. Kóðsrýnum mínu. Ég ætla að kaupa mig kannski þetta hér. Lego. Þetta hér. Og kannski þetta hér. Og hann að byggja það í kóðsrýnum mínu svo ég að hvað að gera. Þetta eru 2000 kaupar í öðru. En eitthvað fótt í hennu. Geti eitt kóðsrýnum mínu þetta. Þegar ef ég kaupa mér þetta. Hengi þetta séð upp á veggbílana og Lego annars lokalis bíl að vera upp á loft. En já, takk fyrir. Bye.